So díomh gach éine agus fáilte ar neis go dtí córá TG4 2000 sa feadh hain. Lominóh tá Seán Mac an tSíthigh, gur míle Seán asachta bheith lominóh. Fáilte rá Jamie chun san tú? Thom go díal ar fad chun sa chóirsaí letse? Go bra, ní gom. Anna bha. Seán, beidir go dos nómí deach agus beidir go meáin an sais coolar a thuirt chuig an loch fécannte atá géisteach den nuamh. Well, it is short fish me le nuacht RTE agus TG4 agus bí me léile nuacht telefíe don go smó a chomáile sin bí an nuacht radio agus nuacht líne a chur fáile gom chomá. Tá mlóna hansa in gáil chorcaghine in ar chiaí a clúdaim limisteir crísach mór chiaí agus corcaig ach tá béim Féile a chur go mar na countercha gailteachta agus na pobl gailteachta. Mar sin mar siad seoir is dócha tá sé 6 friúlán an seoir tradiisiúnta sa bhéidir go na brín i maianar duine mochuid obair cheamradóireachta féin, duine mochuid obair agarthóireachta féin gan áras an seoireacht chomá agus seolam na mír na son as an gaunter sa suasca nuacht TG4 nó dí nuacht RTE sláthraí mír na spíorla chomá an 6-1 News agus den 9 o'clock News agus de heirivís líne RTE chomá. Chud bhadas na scialta a bhí ná dhéanamh gom bíonn sé díide phobal. Nithe tá dhéanamh tinis do phobal, nithe atá lús na pobal sin. Chomáile sin is smaile mas tócha scialta a dhéanamh riine spéisiúla agus rudaí spéisiúla atá siúl sna countercha sa agus is breálim mar hampla scialta ferimóireachta, scialta iascaig, scialta dúlra agus anna leis scialta sethe mo fénair agus nachtóáid go háit tafad. Gan dát Seán, agus tá sé sin anas spéisiúil do gachtain atá ag fécinn nuamh. Conas gur fuair tú an post nó conas gur deise go beidir dul imán na skillanna sin a álam agus an sonna bheith i de fís léirthóir? Well, trí himpist a hála se náiríad na agus an oldscoil thugus sé líana gorcaig san oldscoil agus is pléile well is BA sa gáilean agus sa tíróla sa dosach agus bhí sé gceist gom dul múne gine an héit dib hí sa gorcaig agus an son lena is rom agus guinness céim bháisteachta I gúsaí logainimecha agus bhí sé sa cheanna go a gánaí dul lemúntóireacht ach chnú post fógrathe sa fápéir lá ifigach éireachta an íomhráthach agus chud is stachar a bost agus fuirisa agus sé nobody bhírsúil sanna gom ná grá sa plé le cultúr agus éireacht na háite bhí mór an bialadis a bhailúgum bhí imechtaí a nagrúgum féilte agus tá spáinte sí túnscanna agus tá grís na scoilna agus é sin ar fad dírehead éireacht an cheantar haine post anna bhórlum agus bhí chiirmí an na ghuilean ach tháinig RTE go dtíon geantar go dtí í bhráthach chun chlár a dhéanamh agus sin rud a bhí gceist leis glár ná go gcuideach pobl a nuacht féin a láthair ar ardán náisiúnta. So bíad muinte na háite ránig na scialta, bíad muinte na háite a dhéon taftar na scialta chur na scialta agar, agus bíad muinte na háite chur na scialta láthair. Cná bhfuil an nuacht a bheithe fé mar a chin tú ar telefísiúmh a chaháin gur an feachán ar fad díirithe ar counterí bhráthach. So vís a caurú le sé gang a bhí taco RT, díag daoine réimsú, scialta réimsú, ní rása lé agus sunach leis a dafadná an marsin. Ach na réidir viidir stocha beidir breis nadidir sa ní cuian beidir mín ó chuúg seachtainna sa counter agus tamil na dhéag sin gin an léirethóir bhí a glár Michael Lelíonn sé teangáilm fiochan imach spéis go ghlacha le post in RT agus vís brasásta níomhráach vís a butana háspas a bostach ar dúr sé go méidir go mén lonathe I gorcaghine. So wachas dú go díalan ar feadh bliana agus
hógus a post agus chuidir I leún tar fáil de mar níor bhain taithí cameradóireachta gom ná níor bhain taithí iriseoireachta ná agarthóireachta ná í marsin ach chuidir go luiminecha a sach me chun cuasaí agarthóireachta gálam thugus seachtain na luiminech chus go portláid go son áitir ah cameradóir do chuid áirtaí agus chur sé siúd chus a hír a gamra le siúd agus tugadh dom an trealamh, camera beag, tripod, na microphone is marsin. There you go. Sha. Nach leamar an móthir díana. Nach leat ar an móthir. Har bhar. An dul a hír mar stocha bhíon rud sa fad nó ní bháin cuasaí iriseoireachta ach gan dát an technolaíocht mar is beag taithí bhí go mar technolaíocht go dtí san. Is stocha tógach mise I roi is stocha is beag caint bhí a dhéanamh technolaíocht na bhí sa fás suas. Aber ní raibh na go háin pócas na han ní raibh na riomhí ge bailile go ní raibh na chluí riomhaireachta gine stan gur rá san ollscoil san nimí san chluí riomhaireachta ceart. Bhí chluí go áráit na bhí mar óg heimí síostí ó stáin húna nóir bhí se oscailte go námas bhí games room an sunnastíigh agus heimíiste stechad sanna gimmerte ar na chluí bhí sunnastíigh ach seachas san ní raibh technolaíocht sa bhaile na bhí sa beag ní raibh chanéal ar a telefís RTí agus bin méid. Sin anna spéisiúil. Agus just fiochas Susan son an slí go raibh sé beidir na bliantó hin ó bheith I gibrú leis na cólatí de friúle ar le RT agus go raibh sú seoltaí larga gus raibh tú seolta chun na skillnálam agus a ráig leat an son. Agus an gapan tú faoi láthair go bhfuil béim olmhór ar an technolaíocht ó thaobh cuasaí Iarseoireachta beidir le cúpla bliana nús I gcompráid, beidir gohfuil buinte na man sosiálta leis comma? Cinnte níle an áras fé sin aber na dhécham siar hosnaí a gobar le RT gáhíle sé agus na hara ha feici gom a sé doich séte agus an luas atá na hara sin. Is cuiinem na a hosnaís ar fe cúpla blian nar bhíchan scíal chur le chéile gom chunagar gom chahan se síisteach sa bhótar agus dul chofada le baile bhórne chun mu scíal a cheola bhí nasc satellite sun agus is a cólach príváideach bhíon nasc satellite marach sun bechar an dul go luminach agus hálaíoch sun bátaí mar na bí chain ar fáile baile bhórne nó chahan dul go corcaig chun an scíal a cheola. Nis tá mábal a suiad sa an scéalach ar an agar nó stí sa bhuisteán nó sí ar hef cnic an laptop a mothgam an scéalach a chahabh le chéile agus cheangal a dhéanamh lem gohan póca agus an mobile network a húsáid chun an scéal a cheola. Buinn sean brú ó hefama a chomáile is nach chun sé brú breisiart chomá mar tá thar a súl in iscuiln tú ábalta ábhar chláthar ar a buinte buise. Gan an luanechar agus bhíon luas breise buinte se láibrin is measa mar jouler sin. As fe mar dúrís na meán há síalta táthar mór a feice gine son agus is tócha go tradiisiúnta bíad na hiidir seoidí bhícha túirt na nuachta don bobbal a chanis tugam féin arach dul míon na hiidir seoidí leanúnta fphobal agus gaimsú scialta sa bhéidir bhíon á chraibh scuile ige bobbal ar na meán há síalta agus slíúntacha seathais chun teachtar scialta ach ar a bhile san is tócha fenámas gomeachta scéal dul amach beidir an nuachtránóna tá sé scapir fuad na háid. Sin an rád. Cos an Lewis mar luigh tú an son gohfuil sé cóthapaigh agus gohfuil Lewis leis gohfuil tusa á leanúnt na scéalta chun iad áilt ar na man sosiálta faoi láthair. Ach is slí a bháin ceapim se gohfuil sé tharbáir gohfuil an nasc sin ann inis. Beidir an gapan tú gur mí bantáiste gohfuil mi den an nuacht alt cóthapaigh sin ar gohfuil mi ag fáilte có nádúrtha gach leistigh don láir fad ar na man sosiálta nó. Brahan se cadasa há nuacht a techt. Aber más féidir brahead a bhhainse agus má há pe clúdachtá dhéanamhar scéal mátá se chothrom ní leanaid an echar le sin ach mar a sóil dúin ar fadastócha tá póirsaí agus póirsaí dorcha ar fuad in idir lín agus
is fistol sí steachsten puil sin a túch agus bulig na hansáis rud leat agus chuidhd don ólas a bhín an beidir bíon chuidhha gan an bhanús agus an dúlhána smó a bhí an róine mar idir seoirí nuacht RTí agus TG4 ná is tócha einóin an luis atá le scapan na nuachtain is an dúlgus is smó atá ruinen mar idir seoirí ná a bheith cinnte bhfuil a tólas atá scapa gon héin bhfuil se chrín agus bhfuil se chom agus bhfuil ráthebh an scéil le clos ag an lochtfiochanna agus gur féidir an tólas atá ann a dhearbhú agus is dócha go bin an dúlhána smóhain leis na hathra se tá take hachad an nuachta an cuine san nó an chothramoíocht san raimsú idir bíon fánar idir seoirí gánaí bheithidir géad duine agus bealamacha ach caiir bhean nach búramach mar butí go méid chuid cuin si dearbhathe gut ní cheartta bheith chormach. Gandát cinnte agus ceantas na dúláán is mó atá ann cinnte díobh. Beidir Seán go méid fá nán beidir bhfuil on cóirla go sna micléin atá ag fécintear seo ó thaobh conas dul i món taithí áilt san iarnáil atá tusa gibrú le faoi láthair nó aon rud a bhaineann leis na man digitacha nó na man nó cuasaí technoliaachta. Bhfuil on cóirla go dubh? Well, tréimh seanna chinúnach í seostáilm agus tá borfes na meáin dhíigetacha ach braham bhfuil na meáin tradiisiúnta na nuachtáin agus fiúháin sin héin an RTí a míad fósa dearag teachtadír na hathrathe sin agus tá ag ginteachta in arnáil na hiidirseoireachta tá san siúráilta aber tá postna á gaiúns na nuachtáin agus mar sin ach Storim go chlód Harlú agus tócha se náidhí sin ama dul a dahí leis a ré nó satá linn. Agus nuair a bhíon tréimh se mar seo ann tá deisina úntachan chomá go mórhór a riine bhfuil skillanna acu aber cím héin tá leanna yoga gom héin agus na hí faiad an naí aber bí an náidir am hain. Híhíon na gimmartachas fiúáin there are more controls than televisions so they is all the games to the motor about the keste an kanale ga harúdum marschen chus go mar ag will bontáistí an rámógan is mar skut an saoile go héine ó hasach an technoliacht sa agus aber bun se a dahíir anna hapig agus tá sais a paiste eile den nunihin in úsáide cá agus iad na lena yoga rudnar an úsáide gwine beidir agus táimseach go háide ábharí níos muile fálam agus a dul a hí na a hagan ahrathe technolíocht agus mar sin ach mar sin tá deisina úntachan agus tá an rud is móstáilm go dtí sa is tócha bheith idirseoirí is súil leis an big break beidir mar a dtíar fá sé sin go naimseoidíist post ag gaandas na nuachtáin nó ag gaandas na stáisiún radio nó mar sin nó stáisiún telefíse ach tá sé ar gumas féin inis tá sé chumas na héine a bheith na grailtóirí iad tain agus a gcuid mír na nuachta a chraibh scaoile ar na meáin há síalta agus sin rudnar a bhean na de hosníosamachach go háirithe mar sin an mála bheitcha gom do riine óga ná téireach agus bí a bailúda chuid síalta bí a tafad le go háin póga sin rud eile tá dianta gom le reinflianta tá PC nuachta a hafta gom leis bháin póga agus iad san á gréile ar a delefís tá na camraí agus an technolíocht istígus na gléas na begus le chomach ganis gur féidir le héidir dhéanamh agus tá ghlacha leis bhfuil a caiidán magalóir don delefís agus is dócha má haspáin réil choid éí róin haspáin se aber an luach ó hef nuachta a bhainean leis na gléasna sa savéidir a mó agal bheith chin tú cosú leis a gansa a chrail ar a nuachta is. Déimlíon á hin díar faoi leat Níor bheile héad. Alú leat doras amach ná ghlach faoi leis a gaiidán san den delefís. Ach tá na héine chomór san a híine se flechan ar ficúí ar na meáin há síalta agus ar an idirlín bhfuil ghlacha lena le héad
agus aíon chomá stoilm an loch fiochanna an rud raibh hafna is spráil ó actuality mar a hún siad an saoil beo mar atá agus anín siad an rud go mííon raibh hafna dianta nó go mííon setup mar a dtíarfa dianta taíon an saoil beo letha. Agus gacrad ag bogar ráid cótapa cinnte. No sin anna cóirlan son Seán agus ceapan se go bhfuil mar luigh tú an son tá lucht na páistí mar hampla há siad is saoil gohfuil an technolíocht timpplairthú go léithúil agus nach raibh sé sin ann nuair bhí tusaigh fásta níos agus nach raibh sé a gomsa go dtí go rás i mar dhégóir agus ceapim se go bhfuil buntáistí úntacha a comáile sin ag an am céine tá dúltháin ag buint leis chun cinntiú nach bhfuil sé an díreach an taonrad a chasan daoine chuige i gcónaí ach mar luigh tú an sa na rudaí úntacha agus na buntáistí ó héobh an nóachta agus rudí cosúla seo a chur beo amach á sé tharbáir gomrád le de bliain ó hin. Agus rud beidir a táach a bhfuil na dhéistím leis sem méid bhí árá san agad tá sé anhacht chur fadastáil am hain ná ben miste bra róhhar a de technolíocht. Aber ó heh na hebre bheitsúil go bhúil beidir go depacha a technolíocht is mar sin. Ní hinné a gist go an áidíide stoilm goile bhailm béim beidir a chur gur chuige chlóthach atá anan féin agus stoilm go se anna háach ná bhaich an technolíocht an láh an uachtar a grothecht san agus go móch sé an chrothecht an atá anan fad go nádótha. Tá míid mé dahíir technolíocht sa bhéidir gonin sem mórránú aber lasan se an tested sa tig aber déanana se obair a léidit rún chnepe tá pésáis ólas a há orgó tá sé fáildit agus stoilm hain go sé fíorthach go dúr faoi aire don bvé crothach san a bheith chunat agus go dúr má deiste sun bláthú chomá agus nuair a chuann tú sin I báirt leis an technolíocht aróig leat rud anna chócht chud sanna chrothú agus rud as an gná a bheith gan mar buinn sé leat hain mar chuine éanair agus betúábalta sin san chud os cóir an tail mhuir I buint úsáid as a technolíocht. Sin anna himúlan son agus mar luigh tú agus rud a thugam sé faoin aire go núsáidan tú an technolíocht mar áis ach nach méid sé mar an príomhrod nuair han tú ag iarraigh rodéigen a crothú ag úsáid do chuid saolaíocht agus ag úsáid slite crothach ach go méid tú ná an technolíocht úsáid chuné léirú agus é haspáint don loch fécante. Sin rud anna himúlan son. Agus is stoilm bhfuil deisina sa technolíocht chomá, but was mo don gná lá ibre. Brahim sin caiintear chósaí gailen agus counter gailteachta agus mar sin agus an teanga a lagó agus mar sin tá deisina úntacha na meán háisialtach go háide chuin agus tá sé tarlú pobl gaiilene agrathú agus chomáile sin stoilm bhfuil deisina goin na meán háisialtar rudí cosú le Instagram agus TikTok agus na hardáin seo fadan is atá go for lehan in ósáidige daine. Bhfuil deisna an chud de gnéhan na haireachta a thuirt chun cín chuir gas an scialaíocht agus an biolidis mar hápla. Is mai am héine bheith tógant fictúí Instagram agus an tíireach mórhór agus tá rair chuna all in its timplarin. Ach is minnig a chudim gotí biolidis leotha beidir animecha bhuiin le paragecha cad as a háinnig an aim agus an seanachas a bhuiin leis agus tugam féinara go mórhór daine óga atá sa counter sa atá leanúnt an chuntais a bhíonna gom go gudann siad spéis na scialta san. Agus is stoilm beidir bhfuil ré na bahán taíochta mithe nar bhíocht na scialta sa a scape likitín teáins mithe agus na seanachas mar sin tan saoil san mithe. Ní bhuiinn se le saoil na líine óga ach buinn Instagram leo. Agus is stoilm nar I chin siad
an bialidas agus an seannachas a chur láthir ardán a bhainean lena saoil féin, go dógann siad ceanda agus go bhfuireann siad breis spéisian, agus béidir go bhfuil deisiad san an tradiisiún san ó rómpar agus runna a géad rún eile. Gandát nó cinnte. Agus mar luigh tú an son an Gaelande agus háid gíraigh béimechar ar mar luigh tú ó héamh na man so síalta de tá pobal gaige láidir goin an sá agus ag fás faoi láthair ó héamh na deisina agus béidir na rudaí difriúla gur féidir le micléin agus póisióga bheith buinteach le. Bhfuil éon comhairle go ó héamh béidir dul in món garam sa Gaeilin nó na rudaí difriúla tá feice go na blianta nó na rudaí go méid ag teachsús dar leat ó héamh an Gaelande. Se, aber tá annach a deisna an fel láthir, ní rah riamh ar a deisina ó hebh na teanga go han. Má dhéchan tú na ceantracha Gaeltachta, tá de fada a bhar mhór an íarn na héireann gan tá rá carn na mí ingreacht de bhleachlí a chuma agat agus Gaeltacht na rinne ar a gcós de chuma ceantracha íomne álan ar fada seahiad. As tá séis bor a fuha mar gan dátá trasóireacht únta a chomáile sin tá taithí saoil agus caiidán saoil an ard a buintleo agus táimse sa Gaeltacht in is se cain clatsa trí srean go há ruitheachchas a dig, tá bán de lehan take dís na ceantrachasa, rud a thugann deiste roiin in is I briú na Gaeltachtaí. Ó heb na teanga go chuma, aber tá deisina eistúcháin, tá postnas na meáin, tá mór an deisna an roiine ó go fel láthir. Agus is dólam chuma go bhfuil fé an na chrotha go buintlesail na Gaeilne. Mar agus an teanga a bhronan an chrothach san heil na Gaeilne, ó heb na filíochta, ó heb na drámaíochta, ó heb na scríbhóireachta, agus bíon is bethe teanga I labhairt agus bíon fáin ar an Gael geoir é féin nó I féin a chur an núl, agus iad féin a chur an núl go crothach. Agus is tólam na deisina tá nó heb fostíocht agus mar sin hagann siad leis an gné áirithe sin. sé sin tá héine chur an núl, agus an teanga agus daireacht agus an náisiún a cheúra tíbhean na teanga. Mar luigh tú an son Seán bhí sé anna himúil, ní bháin an teanga tá ann ach gach ile rud atá buinte léhí an cultúr, an sport, drámaíochta, béalidiste, litríocht, le tá na rudaí sin go léir, tá mar cultúr Gaeilin ní bháin an teanga de, agus tá réimse lehan de rudaí laistigh de gach ile píosa de sin má tá spéisiach na micléin ann chun dul in món fistrúcháin nó chun dul in món just iad chur amach agus deise áilt agus sin rud anna himúil dar lomsa faoi láthair. Ja, agus rud mór, aber láirtar an Gaeilin gur teanga mionlaí is cén bhaith an Gaeilin ní láir naoine agus cluisean tú nar a ggóin seo ach chuann sé sin ar a cheann, chumpóin ar a cheanna agus fiochaile rud a hatá lúsa dam. Tá an nós seo an damdú, tá daoine tréchada san an globalisation. Is álaigh ghuilimid mihan seo eile ar fadan is, cíimiid fás ar na craft beers, ar cottage industries. Tá fáin ar roiine teachta rud atá éagsúil, rud atá difriúil, mar tá sebrasá lorgacha. Mar an rud atá fuaide dam, ní lean éanúlacht a buint le sin, ní lean sebras a buint le sin. Tá sé go dain sa Gaeilin, agus is dóm gur buntáiste gur teanga mionlaí, mar an rud atá gán bín se lorgaigh na daoine. Agus bhein dóchasach sa clí sin, agus cím an glún ógan is tá individuúlacht anna háchtach dóibh sin. Agus is dóm gur deisi an teanga an individuúlacht san chur an núl. Cinnte Seán, nó sin thar gur míle maithagat asocht a bheith leabhart an nó bhí sé cós spéisiúil do chuid taithí a chluisiint agus gachra de bhaine leis an technoliacht an Gaeilin agus bheith de caint ríist go luas, so gach duine tá géist le seo gur míle maithagat agus ag fécin darn, gur míle maithagat agus bheith de caint a ríist go luas, bheith tar neise marach le haig tech Féile, chorá tech Féile eile gábhlas bheith. Gur míle? Gur maithagat, Jamie.